Maluk telespetadores sira, hamutuk fali ho ha'u José Caetano Guterres, peskizadór Komité Orientadór 25, iha programa CO 25 CEU, Juventude e a Luta, a Esperança do Povo. Iha epizódiu ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba istória ba edukasaun, ezisténsia Organizasaun Rezisténsia Nasionál dos Estudantes de Timor-Leste, RENETIL, ba luta ukun rasik an. Relasiona ho tópiku ida-ne'e, hamutuk ona ho ha'u iha estúdiu GMN TV, atuál Prezidente Konsellu Sentrál RENETIL, Señór Carlos Saki. Benvindu ba ita-boot. Hamutuk mós ho ha'u iha estúdiu GMN TV, Sekretáriu Jerál RENETIL ninia atuál Sekretáriu Jerál RENETIL, Señór Joaquim Fonseca. Benvindu ba ita-boot. Obrigadu. Relasiona ho tópiku ne'ebé iha, antes ita halo diskusaun kle'an liután, ha'u hakarak fó tempu ba Señór Prezidente atu halo introdusaun badak de'it kona-ba ita-boot ninia an, ao mesmo tempo ita-nia partisipasaun iha RENETIL. Tempu entrega. Ya, obrigadu. Ha'u-nia naran Carlos da Silva Lopes, kódigu funu nian, Frizip Radika Saki. Kolega sira baibain koñese liu ho naran Saki. Ha'u halo parte estudante na'in 10 ne'ebé mak harii RENETIL iha 20 de junho 1988 iha Denpasar, Bali. Bele ko'alia uitoan naran kódigu ne'e ohin temi ne'e signifikadu oinsá ba ita-boot? Iha primeiru kuandu ami harii RENETIL foufoun, iha testu proklamasaun insurreisaun, proklamasaun insurreisaun dos estudantes de Timor-Leste, ha'u uza naran iha dokumentu ne'e, ha'u uza naran Frizip de'it. Frizip ne'e ha'u foti husi lian inglés. Ne'e hanesan kareta ki'ikoan ida ne'ebé mak bele halai lalais, book an lalais, se atu tama dalan ki'ik sira-ne'e mós nia bele tama. Ne'ebé ha'u adopta naran ne'e. Mas depois ikus mai ha'u hanaruk tan naran ne'e ho Radika Saki. Agora Radika ne'e dala ruma ema hanoin katak naran ne'e Índia nian, mas ne'e ha'u foti husi atu portugés uitoan. Hanesan Radika ne'e ha'u hakarak atu dehan hanesan radikál uitoan. Radikál. Ita-nia funu ne'e ita tenke ser radikál uitoan, tenke ser to'o, tun to'o nia abut, labele namlele iha leten de'it. Agora, Saki ne'e ha'u foti husi lian Fehane nian. Saki ne'e hanesan ita lori tudik karik, ita fai ba buat ida hanesan depois ita hanesan rasta, lees, rasta para nia naklees. Tanba ita hakarak ne'e atu loke buat hotu-hotu para atu haree ne'e haree ho kle'an. Tanba okupasaun Indonézia nian iha Timor ne'e dala ruma ita haree husi leten de'it ema dehan kontente la halimar ona ho dezenvolvimentu, kontente la halimar ho buat hotu-hotu. Maibé iha realidade buat barak mak subar hela. Nakonu ho injustisa, nakonu ho diskriminasaun, nakonu ho korrupsaun, manipulasaun, buat sira-ne'e hotu. Ita presiza ke'e to'o kle'an para haree hetan buat sira-ne'e. Kuandu ita hetan hotu ona buat sira-ne'e hotu, mak foin ita bele halo rezisténsia ida hasoru buat injustisa sira-ne'e, ne'e mais ou menus ninian be. Signifikadu husi naran ne'e. Signifikadu husi. Obrigadu barak. Naran. Ba fali, señór Sekretáriu Jerál, bele halo introdusaun badak kona-ba ita-nia an, mas ao mesmo tempo ita-nia partisipasaun oinsá hahú RENETIL. Obrigadu, ha'u-nia naran Joaquim, Joaquim da Fonseca. Iha RENETIL baibain ami maluk sira koñese ha'u hanesan Rusu. Orsida ha'u sei esplika, mas ha'u-nia envolvimentu iha RENETIL, ha'u ladún lembra didi'ak fulan, maibé iha inísiu de 91. Kuandu iha tinan 90 ne'e, organizasaun ne'e lekar tiha ona ba Yogyakarta, fatin ne'ebé ha'u estuda ba. Hafoin tama lakleur mosu asoens barbarak, entaun konfronta kedas ona ho responsabilidades balu ne'ebé ke tenke lori. Tanba iha altura ne'ebé ke ha'u tama, ami iha Jogja ne'e la'ós ema barak, ema 28 de'it. Ne'ebé husi ne'ebá mak espande sai barak. Akompaña organizasaun nia evoluisaun to'o terseiru kongresu iha Jakarta, enkuantu ami hili fó estrutura, depois ha'u fila mai Timor, hamutuk ho HAK atu halo preparasaun ba prosesu konsulta populár nian iha ne'e. Iha naran Kódigu Rezisténsia? Naran kódigu ne'e, ha'u-nia la'ós buat komplikadu ida, nein buat hanesan la iha, la'ós elaboradu loos. Maibé, bainhira ami atu bá halo juramentu atu tama RENETIL, sira hatete tenke iha naran kódigu. Naran kódigu, ha'u sai bilante uitoan, tanba la preparadu ne'e atu dehan. Preparadu ba atu envolve, mas la mai ho buat oioin ne'e. Entaun, ha'u hanoin kona ha'u-nia avó mane, i ha'u foti nia naran sorin. Ema hotu dehan ba funu ne'e tenke lori biru, ha'u dehan para ha'u biru la iha. Ha'u lori netik ha'u-nia avó nia naran sorin ne'e. Talvés ida-ne'e bele sai biru ida ba ha'u ona. Depois husi ne'ebá evolui nia kuaze sai hanesan identidade ona, mai ha'u-nia rasik tanba maluk sira iha RENETIL barak liu koñese ha'u hanesan Rusu duké hanesan Joaquim Fonseca. Oke. Señór Carlos Saki, hanesan fundadór ida ne'ebé ke inisia, harii organizasaun RENETIL. Bele ko'alia uitoan prosesu harii ne'e oinsá? Oinsá ita-boot sira iha hanesan estudante bele organiza malu iha tempu ne'ebá? Obrigadu. Ami ne'ebé mak governu Indonézia haruka bá estuda iha Indonézia, i iha 85 ho 86. Ha'u bá 86. Signifika ita-boot sira hetan bolsa estudu? Ami sira ne'ebé mak bá ne'e, ami bolseiru. Bolseiru. Ami sira ne'ebé mak hanesan dehan hetan notas di'ak iha eskola. Entaun selesionadu iha governu lokál Timor ninian, haruka bá estuda iha Indonézia. Ne'ebé ami sira ne'e, ami husi, ami na'in 10 ne'ebé mak funda RENETIL ne'e, ami kuaze bolseiru hotu kedas. Bolseiru hotu kedas. Balu funsionáriu, bele termi naran fundadór, balu funsionáriu públiku tan. Ami na'in 10 ne'e, primeiru ida mak matebian Lasama, Fernando de Araújo Lasama, segundu, matebian Lucas da Costa, eis-reitór UNPAZ ninian, ne'ebé mak koñese ho Rama Metan. Depois iha kolega ida tan, Sameoan ida naran Agapito Cardoso. Depois iha Adolfo Fontes, iha João Cardoso, iha João Araújo, iha José Ave Maria Gonçalves, iha Marciano da Silva, iha Abel. Ami na'in 10 la hatene, bá temi naran hira ne'ebá ona karik. Ita rasik. Ha'u rasik, sin. Júlio Abel. Júlio Abel. Júlio Abel. Júlio Abel. Ami na'in 10. I ami na'in 10 ne'e iha Timor, husi eskola ne'ebé la hanesan. Balu SMA Negeri, balu SMA ka Santo Yosef. Ne'ebé tanba eskola la hanesan, entaun ami balu koñese malu, balu la koñese malu ida. Entaun to'o to'o iha Denpasar mak foin ami buka koñese malu. Entaun iha 86, ami sira bá ne'e ne'e, ami barak mós uluk ne'e ne'e halai iha ai-laran. Oh, oke. Ami halai iha ai-laran entre 75 ho 78. Tinan tolu, mais ou menus tinan tolu ami iha ai-laran. Entaun, mezmu ke ami idade ki'ik momentu ne'ebá ne'e sei ho 12, 13, 14 anos. Maibé ami aprende daudaun ona polítika iha ai-laran. Entaun, ami tun mai iha SMA, iha Dili ne'e mós ami sei ko'alia. Maibé seidauk hetan forma oinsá mak atu luta hasoru Indonézia ne'e. Ne'ebé kuandu ami bá, to'o iha Indonézia, ami lori tempu tinan rua nia laran, hodi estuda malu. Hodi estuda malu, identifika malu sé-sé mak hakarak ukun an, sé-sé mak lakohi. Sin, entaun husi 88, 86 to'o 88, ami konsege identifika katak, oh, ida-ne'e mak sei be iha hanoin ba ukun an, oh, ida-ne'e ba lakohi. Entaun dala, be ami koko uluk ho selebra loron RDTL ninian. Ami kolega ida, halo finje dehan halo ninian tinan, iha loron 28 Novembru ne'e. Maibé ninian tinan loloos ne'e la'ós 28 Novembru ne'e, halo tinan tiha Abríl, la sala. Mas ami koko halo took, saida, komemora took, inventa took loron aniversáriu ne'e, iha 28 de Novembru ne'e. Ne'e para ita konvida took kolega sira mai, depois mak Ita halo finje de'it koko to'o ko'alia 28 Novembru ne'e ne'e, oh, 28 Novembru ne'e uluk ne'e Fretilin proklama unilateralmente independénsia Timor nian iha 75. Entaun, oinsá mak ita haree took reasaun sira seluk-seluk nian ne'e, sira hanoin hela sá. Hanoin hela sá. Entaun, balu Apodeti nia oan, balu UDT nia oan, balu Fretilin nia oan, balu la tuir partidu sira-ne'e hotu. Depois mak ami haree katak, oh, balu komesa mai hona hanoin ona katak, nusá mak ita la kontinua be luta ne'e. Balu ta'uk hela nonook de'it. Entaun liu tiha ida-ne'e, hanesan ne'ebé mak brani ne'e ne'e, buka malu nafatin ko'alia. Ida ne'ebé ta'uk ne'e sees daudaun ona, ne'e hatene katak ida ne'ebé sees ona ne'e ne'e, ne'e sei la Iha balun sees duni. Iha balun sees duni. Sees duni, sees. Balun sees to'o ukun rasik an. Mós la la'o hamutuk ho ami ida. Mas foufoun iha 86 ne'e, ami hamutuk selebra be loron be RDTL nian ne'e. Ne'e hanesan inísiu. Sin, iha inísiu kedas, iha 86 ne'e. Iha 28 Novembru 86 ne'e. Entaun, husi ne'e ami komesa estuda, ida ne'ebé sei hakarak ukun be hanoin be ukun an ne'e. Mas buat ida ne'ebé mak determinante liután mak kolega ida, kompañeiru ida, Acácio Fonseca, kompañeiru Fonseca Joaquim nia maun rasik, adjuntu Sola nia alin, uluk iha ai-laran. Nia mate iha Semarang, entaun lori mai iha Denpasar ne'e, iha 87. Entaun kalan ami hanesan estudante sira ami bá hadeer be ninia isin mate iha Kuta ne'e ne'e. Depois ami komesa ko'alia kona-ba Solan. Tanba ne'e Solan nia alin, entaun komesa ko'alia ne'e Solan. Entaun komesa dada istória ona. Dada istória sira iha ai-laran ne'e halo nu'usá, luta halo nu'usá. Entaun hahú husi ne'e ami komesa koñese malu, koñese malu tan. Entaun hahú husi ne'e ami komesa hatene ona, por ezemplu, Lucas da Costa, ne'ebé mak senior liu entre ami hotu. Nia uluk iha ai-laran ne'e diretór Cruz Vermelha be RDTL ninian. Uluk kandidatu mós ba eis-membru governu, kandidatu mós ba membru governu iha 75, mas nia lakohi be nia la tama ida. Ne'e ami komesa fahe hanoin ba malu, entaun ami halo diskusaun ne'e la'o, la'o, la'o. To'o iha 88. Depois iha 88 ami atu, não, iha 87 ami atu teste, ami atu hakarak hatene katak povu Timor ne'e sei hakarak luta ba ukun an ka lae. Entaun, tempu ne'e matebian Lucas da Costa hanesan ketua IMPETU Bali ninian. Nia bá lohi militár Indonézia sira katak oferese aviaun Hercules ida atu tula estudante timoroan sira-ne'e fila mai Timor para atu bá halo kersos, kerja sosiál. Entaun ami bá iha Laisoro Lai Kilikai ninian, grupu ida bá Laisoro Lai Kilikai nian, ida bá iha Kiribas, ida bá Kasaleki Manu. Tanba lohi militár Indonézia sira-ne'e katak, ami fila bá halo kerja sosiál para bele konvense inan-aman sira, povu iha ne'ebá para hodi apoia integrasaun. Ida-ne'e ami lohi militár Indonézia. Mas ami-nia objetivu ne'e bá fatin sira-ne'e para atu halo kontaktu ho ai-laran. Kontaktu ho maluk gerrilleiru sira ai-laran, kontaktu ho povu rasik hatene katak sira sei prontu hakarak luta ba ukun an ka lae. Oke, ita sei haklean. Sin. Señór Joaquim, sira na'in 10 mak sai hanesan fundadór. Sin. Oinsá ita-nia inísiu partisipasaun iha RENETIL ne'e? Ita mós karik hetan bolsa estudu tempu ne'ebá? Sin, de facto, ami bá to'o Indonézia iha segundu anu husi SMA ne'e. Ami na'in 12 husi Timor. Husi eskola oioin, SMA oioin bá iha Yogyakarta, partikularmente, mas fahe ba saida, eskolas ketak-ketak hotu. Na'in rua iha eskola ida, na'in rua eskola ida. Ami joven liu, ha'u sai ho 18 anos. 18 anos. I depois, husi ne'ebá, kuandu ami akaba tiha SMA ne'e, ami koko, husi ne'ebá ami akompaña, por ezemplu, primeiru be, saida, esforsu be estudante sira-nian ba atu husu azilu polítiku ne'e. Ne'e ami akompaña, ami lee iha saida. Ladún hanoin barak liu atu halo saida nia signifikativu ne'e oinsá, mas ami akompaña hela. Akompaña hela, hanesan ha'u rasik tanba ha'u-nia maun sira mós mate iha funu. Entaun be, iha buat ida ta'uk ne'e, ne'e reál loos, ne'e realístiku loos, buat ida ita imajina de'it, ita hatene. Ameasa ba ó-nia moris ne'e bele sai oinsá. Entaun ami ladún saida, mas depois kuandu ami tama tiha universidade, komesa iha kontaktu ho kolega sira ne'ebé ke tama tiha ona RENETIL. Sira tanba iha RENETIL ne'e, iha inísiu ne'e buat ida, background ne'e, latar belakang ne'e mós determina hotu. Ema ne'e ita atu besik ba mós nia nivel de saida, proximidade ne'e, bele aproxima ka lae ne'e, fasil ka lae ne'e, depende ba nia hanoin rasik ou ninia latar belakang ne'e. Ne'ebé maluk sira mai habesik ha'u, habesik mós, depois diskusaun lubuk ida to'o ikus, ami hanoin katak prontu, ita tama took ba, haree took oinsá, saida mak ita bele halo. Sé mak primeira vez hakbesik ita ba tempu? Uluk ne'e, ha'u-nia kompañeiru ida naran saida, Domingos Sanjan. Oke. Oh, nia mós oan kiak ida, nia aman mate iha ai-laran. Ho Ilídio Ximenes, agora daudaun nia hanesan embaixadór iha Japaun. Sira mai, sira ko'alia, ha'u hanesan hatudu ba sira katak ha'u la fiar sira-nia, tanba buat ida hanesan ne'e, família ida lakon tiha nia ema, ne'e reál, ne'e ita la, mas agora ema ida mai atu ko'alia ho ita ne'e keta nia lohi karik, ne'e ka lae. Entaun, atu hatete katak hakarak ukun-an ne'e, be ha'u-nia maun sira rasik ne'e mate ba buat, ba ukun-an. Entaun, nusá mak ha'u lakohi, mas atu fiar imi ka lae ne'e kestaun seluk fali ona. Entaun, depois de diskusoens barak, ikus mai ami konvense malu, entaun tama iha RENETIL. Halo juramentu, sai membru, sai buat ida, militante RENETIL ne'e. Iha juramentu iha tempu ne'e? Sin, ami Modelu de juramentu karik bele? Bem, halo juramentu atu saida, la trai ba malu, juramentu ba rai no ba matebian sira, atu la halo traisaun ba malu, i atu hakru'uk ba komandu da luta, Komandu Superiór da Luta, i depois sei tulun malu iha tempu susar nia laran, ka saida, proteje malu entre membru sira. Hanesan juramentu de lealdade absoluta entre ida ho seluk ne'e. Atu iha prosesu, tanba prosesu funu sempre ita imajina tiha ona nia risku ne'e oinsá. Entaun, ita ko'a juramentu ida ne'ebé permite ema ida ho seluk ne'e atu entrega nia moris ba malu. Ida-ne'e. Entaun, depois husi ne'ebá maka lakleur tan ami tama iha organizasaun, mosu ona, por ezemplu, akontesimentu 12 de novembru, depois orsida ita sei ko'alia uitoan partisipasaun RENETIL iha ne'ebá ne'e, iha aspetu saida de'it, maibé depois mós RENETIL tenke reaje hodi organiza asoens, hasoru, atu protesta akontesimentu ne'ebá, ne'ebá muda kedas ona, obriga kedas ona rejiaun sira ne'ebé ami bolu ba estrutura iha sidade ida-idak ne'e, bolu hanesan rejiaun, atu ajusta nia saida, pesoál sira, ninia membru sira-nia knaar ne'e, ida tenke halo saida, ida tenke halo saida. Tanba ema, sin, ema la'ós barak, ema la'ós barak. Prontu, husi ne'ebá mak depois RENETIL ne'e sai hanesan parte ida husi ita-nia moris ne'e. Nia la'ós buat adisionál ida ona, maibé nia sai kuaze hanesan ne'e, ha'u la hatene atu esplika oinsá, talvez maluk seluk bele iha. Tanba hanesan ne'e, iha RENETIL nia laran iha palavra de orden ida. Iha lema ida, "Antes sem título do que sem pátria." Ita bá ne'ebá atu estuda, mas depois ita hatete dehan di'ak liu, eskola bá mas di'ak liu ha'u la iha gelar duké ha'u la iha nasaun. Entaun, ita-nia eskolla ne'e klaru tiha ona husi ne'ebá. Ne'ebé prioridade ne'e, kuandu tau eskola ho luta ne'e hamutuk, sorin ho sorin, eskolla ne'e sempre ba luta. Kada minutu sempre ba luta. La iha, la iha, tanba juramentu ne'ebá ne'e. Ne'ebé husi ne'ebá, la'ós altera de'it ita-nia knaar, kuaze ita-nia moris ne'e alteradu kompletamente. Tanba até relasoens balun, relasaun ho família, membrus balun, relasaun ho família mós altera, tanba saida, opsoens polítika la hanesan. La hanesan. Balu keta inan-aman hakarak buat seluk, oan sira buat seluk, ne'e imediatamente xoke malu kedas. Oke, sei haklean ita. Ohin temi katak mai bá iha Quelicai atu hahú halo kontaktu. Oinsá, tempu ne'ebá hetan duni kontaktu ruma ho ai-laran para Iha, ha'u pesoalmente ha'u la bá. Ha'u la bá tanba iha tempu ne'ebá ha'u hanesan funsionáriu públiku Indonézia nian, ne'ebé Kolega sira seluk mak bá, mas ha'u mai tuir fali para jabatan iha Dili. Iha Dili. Atu sai funsionáriu públiku. Ne'ebé ha'u la tuir. Mas kolega sira bá, hanesan kolega Lasama sira, ho sira seluk bá. Sira bá, iha ne'ebá ne'e, além de kontaktu ho ai-laran, ita-nia populasaun sira iha ne'ebá mós depozita totál konfiansa ba RENETIL sira katak imi mak ami-nia oan, imi mak bá eskola, bá oin ona, hanesan matenek ona, imi mak tenke hamriik iha oin para luta defende ita-nia rain, ita-nia povu nian. Ida-ne'e mak hanesan fó be espíritu, ánimu ida maka'as liután ba ami para oinsá mak tenke hanoin ona, harii organizasaun, tanba ita atu luta ne'e tenke ser organizadu. Se ita labele, se ida-idak namkari, ida-idak la'o ninian, ita labele luta. Entaun tenke hanoin ona be oinsá mak harii organizasaun para atu mobiliza, organiza no mobiliza estudante sira ba iha luta ne'e. Mas ha'u fila ba kotuk uitoan hanesan liga ho ohin bolseiru ne'e. Indonézia sira fó bolsa ba timoroan sira bá estuda iha Indonézia ne'e ho objetivu ida, oinsá mak atu aselera prosesu dezenvolvimentu, integrasaun ne'e. Integrasaun, ya. Tanba sira hanoin katak fó bolsa ba sira, sira kontente ona, sira bá estuda, sira kontente ona, inan-aman mós kontente, i sira sei simu integrasaun ne'e. Maibé sira haluha tiha katak sira fó bolsa ba estudante sira. Mas depois sira iha ne'e oho estudante sira-nia inan-aman nafatin, nia família nafatin, nia maun-alin sira nafatin, povu nafatin. Entaun estudante sira hanoin ona katak se ita eskola atu sai di'ak, mas depois ita-nia povu, ita-nia família, ita-nia maun-alin sira oho mosu hotu ona, ita atu hela ho saida, ita atu kontente ho saida. Ida-ne'e rasik forma ona konsiénsia estudante sira-ninian para oinsá mak atu be luta ne'e. Ne'ebé Indonézia hakarak uza estudante sira bolseiru ne'e para hodi manán polítika be integrasaun ninian, mas estudante sira-ne'e halo nakfilak tiha fali, aproveita buat ne'ebé mak Indonézia hakarak atu uza ne'e, halo kontráriu fali. Entaun, ha'u bele dehan katak inspirasaun ne'ebé mak harii RENETIL iha Indonézia ne'e mós hanesan inspiradu mós husi estudante Indonézia sira ne'ebé mak uluk estuda iha Olanda iha 1920 nia laran, hanesan Hatta, vise-prezidente Indonézia ninian ho ninia kolega sira seluk ne'e mós. Sira hahú luta ne'e husi Olanda. Husi ne'ebá mós sira lori fali mai Indonézia. Entaun ami mós hanoin katak ida-ne'e mós oportunidade ba ita. Ita oinsá mak lori funu husi Timor ne'e ba iha Indonézia, oinsá mak loke kampu batalla ne'e, tanba ita-nia rai ne'e ki'ikoan hela, Indonézia haruka nia militár batallaun barbarak mai ne'e, okupa rai ne'e, kuaze sira de'it. Entaun oinsá mak ita lori fila fali funu ne'e ba Indonézia. Ba Indonézia. Okupa fali sira-nia rain para halo sira-nia povu ne'e envolve fali iha luta ne'e para dada fali sira husi be Timor ne'e ba Indonézia. Além de ida-ne'e, Indonézia sira haruka estudante sira ba estuda Indonézia ne'e mós atu konvense komunidade internasionál katak Indonézia foin mak okupa Timor tinan hira oan de'it, sira komesa haruka forma ona timoroan sira. Enkuantu Portugal, 450 anos, forma timoroan sira na'in rua de'it. Indonézia foin tama Timor lakleur, sira komesa haruka ona timoroan sira ba estuda. Ne'ebé Indonézia hakarak uza ba ida-ne'e, mas estudante sira ne'e la halo buat ne'ebé mak Indonézia be hakarak ne'e. Aproveita oportunidade ida-ne'e tanba saida. Antes de timoroan sira ba estuda iha Indonézia, ita-nia gerrilleiru sira-ne'e atu halo komunikasaun ho mundu internasionál susar la hela. Dala ruma lori surat ne'e, fulan neen, tinan ida mak foin haruka surat ida sai ba to'o liur. To'o iha be rai liur ne'ebá. Maibé ho RENETIL mosu tiha iha Bali ne'e sai tiha ponte de ligasaun ida ne'ebé mak fasilita tebes rezisténsia ne'e. Ohin loron ai-laran haruka surat mai, lakleur ida semo ba Bali, surat ne'e sai kedas ba liur. Iha fali liur mós hanesan, mai to'o iha ne'ebá, mai surat ne'e ba kedas ai-laran, ne'ebé fasilita tebes be organizasaun be. RENETIL mosu ne'e iha Bali de'it ka? Na'in 10 fundadór iha Bali? Ami na'in 10 ne'e iha Bali hotu. Bali hotu. Ami na'in sia iha Universidade Udayana, ida mak iha Universidade Undiknas. Oh, oke. Pioneiru be Lucas da Costa mak iha Undiknas, universidade privada ida. Ami na'in sia seluk ne'e iha universidade estatál ne'e hotu, Universidade Udayana Denpasar hotu. Ita ba kotuk uitoan. Ita ohin buka komunikasaun ho sira ai-laran, buat sira, mas iha ka, iha orientasaun ruma ka lae ba ita-boot sira para halo ida-ne'e? Ha'u karik sé mak halo fó orientasaun? Ha'u ko'alia onestamente katak la iha orientasaun ruma. La iha orientasaun. La iha orientasaun ruma. Ami ho ami-nia inisiativa rasik mak harii be RENETIL ne'e. Ne'ebé RENETIL ne'e hanesan ohin ha'u dehan ne'e. Ami barak ne'e ami halai iha ai-laran. Nah, oke. Ami barak ne'e halai ai-laran. Ne'ebé ami harii organizasaun ne'e, foun-foun ne'e, organizasaun estudantes ne'e, maibé filiadu ba FRETILIN. Organizasaun partidáriu FRETILIN nian. Tanba ami hatene katak UDT, Apodeti, KOTA, trabalhista sira-ne'e hotu husu integrasaun tiha ona. So úniku Fretilin mak, Fretilin mak hakarak ukun rasik. Luta nafatin ba ukun an. Ne'ebé ami hamosu be organizasaun ne'e mós kontinua iha filiasaun be ho Fretilin. Iha tempu ne'ebá ami diskusaun, ita atu harii movimentu ka atu harii rezisténsia. Oke. Depois ami haree katak ita haree, ita atu la presiza harii movimentu, tanba movimentu ne'e iha tiha ona, Fretilin hanesan movimentu ida. Entaun di'ak liu ne'e ita harii rezisténsia. Rezisténsia para atu halo funu hasoru be Indonézia. Ne'ebé iha tempu ne'ebá ami hanoin katak estudantes ne'e parte ida ne'ebé mak la haketak an husi povu. Nia ne'e povu nia oan. Nia la'ós ema seluk. Se povu terus, nian terus. Se ninia inan-aman terus, nian terus. Se ema oho nia inan-aman, hanesan mós oho nian. Nian parte ida husi be povu ne'e nian. Ne'ebé estudante sira tenke ser sai forsa vanguarda ida, forsa ida ne'ebé tenke hamriik iha oin para hodi luta ba ukun rasik an ne'e. Hanesan mós kolega estudante sira ne'ebé uluk mai husi Portugal, iha 74, 75. Sira mai ho hanoin ida luta ba ukun an, maibé ita seidauk to'o ukun an, sira mate mohu tiha ona. Mate mohu. Tanba Indonézia oho tiha sira. Entaun estudante sira ne'ebé hanesan segunda jerasaun ne'e tenke kontinua luta ida-ne'e, labele husik be luta ida-ne'e mate. Ne'ebé estudante sira iha devér morál, devér polítika, tenke hamriik iha povu nia sorin ne'e, tenke hamriik iha povu nia oin atu luta. I estudante sira labele hanesan fali povu rai seluk ne'ebé mak solidáriu fali ho ninian povu, tanba nian parte ida husi povu ne'e rasik. Nia labele solidáriu fali, maibé nian tenke asume ninian papél rasik. Oke. Hodi be luta. Ita asume nia papél. Ohin temi kona-ba fahe tarefa de servisu. Signifika ita ko'alia ona kona-ba organizasaun. Sin. Estrutura. Oinsá iha tempu ne'ebá organiza malu para depois hahú estabelese nia estrutura sira RENETIL ne'e. Sin. Depois, kompañeiru Saki talvez orsida bele kompleta. Mas depois, kuandu fundadór sira iha diresaun sentrál, iha Bali, hahú implementa buat ida ne'ebé ke iha altura ne'ebá ne'e sira bolu espansaun jeométrika. Atu espande ba provínsia seluk Indonézia nian. I hahú mós harii mós estrutura rejionál ida iha Jogjakarta. Hanesan mós fatin seluk-seluk. Estrutura, em termos de divisões de tarefas, né? Estrutura departamentál iha diresaun sentrál nian ne'e mak sai hanesan lalenok ba estrutura departamentál iha nivel rejionais. Entaun iha ne'ebá, iha agrupamentu de servisu ne'ebé importante, mak ne'e informasaun i seguransa, primeiru. Segundu, ajitasaun i propaganda. Tuir fali análize i investigasaun polítika, tuir fali ekonomia i finansas, i depois organizasaun. Entaun, sira-ne'e, hirak ne'e, ne'e, nia servisu ne'e kompleta malu. Por ezemplu, atu bá rekruta membru foun ida, informasaun i seguransa la'o uluk, nia bá besik lai. Señór Carlos ne'e, nia nusá, ninia engajamentu baibain ne'e ho sé de'it. Nia hanoin ne'e nusá. Depois komesa, kuandu sira mai hatete dehan, bele bá, bele halo servisu ho nia, bele aproxima nia. Ninia hanoin mak ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Entaun, departamentu seluk ida, ajitasaun kuandu bá ne'e, nia hatene atu book iha ne'ebé, atu book ideia saida, atu tama oinsá. Ajitasaun i propaganda, i depois departamentu ida naran organizasaun. Ne'e, bá atu administra buat sira hanesan juramentu, atu verifika katak nia hakarak duni atu tama, et cetera, et cetera. Ne'ebé, em termos de divisões de tarefas ne'e, la'o hanesan ne'e, husi nivel sentrál to'o rejionais sira. Entaun, por ezemplu, iha rejiaun Semarang, ita ko'alia nune'e. Departamentu Informasaun i Seguransa deteta katak sei iha mobilizasaun de forsas. Entaun nia alerta kedas ba diresaun sentrál iha Bali. Depois tuir nia dalan atu hatete ba Frente Armada ka ba ne'ebé katak sei iha movimentu de forsas Indonézia nian atu mai iha ne'e, por ezemplu, hanesan ne'e. Prezidente másimu organizasaun ne'e nian, tempu ne'ebá ka estrutura másimu, mais ou menus, sé mak simu tarefa de servisu ne'e? Estrutura másimu, estrutura másimu organizasaun nian sempre Kongresu. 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 Depois iha ninia saida, implementasaun diária, diresaun ezekutivu, ne'ebé sekretáriu jerál mak lidera, ne'e hala'o atividade sira ne'ebé ke planeia tiha ona. I depois, iha altura ne'ebá ne'e, Konsellu Sentrál, Konsellu Sentrál ne'e hanesan parlamentu ne'e, haree tuir ezekutivu nian lala'ok ne'e, loroloron ne'e hanusá. I depois kontinua. Ha'u hanoin be iha altura ne'ebá ne'e se kongresu depois de saida, deklarasaun de reinsurreisaun polítika ne'e, iha kongresu dala rua ne'e ka lae. Ne'ebé ninia períodu ne'e besik-besik malu loos. Dala ruma tinan ida-ida karik. Maibé liu tiha ida-ne'e, hanoin ne'e hakarak halo tinan tolu-tolu, ne'e ka lae. Maibé iha 92, tanba iha 91 iha kongresu ida, iha 92, iha 91 duni, sekretáriu-jerál kapturadu, loloos ne'e iha 94 ka, ne'e atu iha kongresu seluk. Maibé tanba situasaun la permite, nunka iha kongresu, to'o 99 mak iha terseiru kongresu. Entaun, ne'ebé, atu responde ita-boot nia pergunta ne'e, saida, estrutura, saida, hanesan be podér másimu ne'e iha kongresu nia liman. Maibé ezekusaun, diresaun ezekutiva mak halo la'o, iha sekretáriu-jerál ninia liman, i depois, Konsellu Sentrál halo supervizaun. Maibé Konsellu Sentrál nia supervizaun ne'e la'ós hanesan haree tuir de'it. Orsida ita sei ko'alia tan detalles, maibé iha, depois de desmantelamentu diresaun sentrál iha Bali, ami, sekretáriu-jerál ema kaer tiha, xefe departamentu sira, tenke, balu mós kapturadu, balu tenke sesar para seguransa. Konsellu Sentrál mak ativu atu instala estruturas provizórias, hodi responde ba nesesidade funu nian iha altura ne'ebá. To'o ami halo fali kongresu iha 99 ne'e. Bainhira ko'alia kona-ba organizasaun, ohin temi kona-ba oinsá organizasaun ne'e bele organiza movimentu ou rezisténsia. Iha tempu ne'ebá dala ruma ita subar uitoan. RENETIL ita bolu kedas kualkér loron bolu RENETIL ita ka subar uitoan tempu ne'ebá. Iha RENETIL ninia estatutu ne'e define kedas katak RENETIL ninia be karáter ne'e hanesan organizasaun ida semi-klandestina. Oke. Nia la'ós klandestina ida puru. Tanba saida mak bolu dehan semi-klandestina? Semi-klandestina tanba RENETIL hanesan organizasaun masa ida hotu. Nia organizasaun klandestina, mas organizasaun masa. Entaun, ami bolu dehan semi-klandestina tanba ita-nia, ita halo planeamentu, reuniaun saida sira-ne'e klandestina, inimigu labele hatene. Mas kuandu ita halo planu sira-ne'e hotu ona, ita hakarak tama asaun ona, ita labele subar ona. Por ezemplu, ita tenke bá halo manifestasaun. Ita tenke haruka surat ba Nasoins Unidas, haruka surat ba xefe governu sira-ne'e, rai sira-ne'e, la'ós klandestina ona. Com certeza, ema bá hetan surat sira-ne'e, mas ema haruka fila ba Indonézia atu hatene. Ita halo manifestasaun iha Jakarta, iha embaixada sira-ne'e, iha fatin sira-ne'e, mas inimigu tenke hatene katak ne'e sira mak mai ne'e. Agora, buat ida klandestina mak ninia líder sira ne'ebé mak hola desizaun ne'e mak ema labele hatene. Labele hatene. Líder sira-ne'e mak tenke subar metin, ho sé-sé mak trasa planu, estratéjia sira-ne'e tenke subar metin. Maibé sira ne'ebé tun ba terrenu ona ne'e, ema identifika ida-ida ona. Ema kaer balu, balu dadur, balu kontinua be luta nafatin ne'ebé. Iha pontu ida-ne'e, se ita kompara organizasaun rezisténsia hotu-hotu, Úniku Sorinitilo mak define ho klaru kedas ninia karáter ne'e semi-klandestina. Semi-klandestina. Enkuantu sira seluk ne'e ami la konsege hetan dokumentu ruma sira define sira-nia be karáter ne'e oinsá ne'e, la lat ne'e. Mas iha RENETIL nian, nia definisaun ne'e klaru kedas. RENETIL ne'e hanesan organisasi iha Indonézia nia matan ne'e, ita bolu RENETIL duni ka, ema hotu-hotu dehan ne'e RENETIL, luta ba ukun rasik an, tanba tempu ne'ebá ita ta'uk Indonézia ninia persegisaun. Sin. Bolu RENETIL duni, sira, por ezemplu, kolega sira ne'ebé mak kuandu kapturadu ba ne'e, ne'e inimigu kristaun ne'e, ne'e sira identifika, ida-ne'e responsavel. Por ezemplu, sekretáriu jerál, ne'e mak tau kedas. Iha dokumentu ida, iha 19 pessoas ne'ebé mak sira identifikadu iha lista negra ida. Ha'u la lembra ona, la sala ne'e, ne'e hasai iha 90. 90, 90. Ne'e hasai 90. Ne'e, ne'ebá ne'e hakerek kedas. Oh, sira na'in 19 ne'e, ne'e membru RENETIL nian. Fernando Lasama de Araújo, sekretáriu jerál RENETIL nian, ami sira seluk ne'e, ne'e, nian tau, be, ne'ebá membru RENETIL hotu kedas. Sira identifika kedas. Iha dokumentu sekretu sira ne'e mós, sira halo referénsia RENETIL, RENETIL duni. Lideransa primeiru RENETIL nian tempu ne'ebá, sekretáriu jerál, señór Martinho Sekretáriu jerál mak maibé prezidente karik, sin. Iha prezidente ka lae? Lae. Koordenadór. Iha prezidente mak bolu ne'e Konsellu Sentrál Kuradór ne'e mak Rama Meta ne'e ne'e. Lucas da Costa mak prezidente Konsellu Kuradór. I Fernando Lasama de Araújo, sekretáriu jerál. Oke, oke. Agora, oinsá estrutura nia servisu para halo ligasaun ho frente armada, ho frente diplomátika karik? Ida-ne'e interesante ita atu ko'alia. Hanesan pergunta ohin liga ne'e, RENETIL ne'e, ne'e hetan orientasaun ruma husi ema ruma mak harii ka lae. Hanesan ohin ha'u dehan ne'e. Ne'e inisiativa RENETIL nian. Entaun, ami harii tiha RENETIL ona, mak foin ami buka halo kontaktu ba ai-laran, halo kontaktu ba iha liur, halo kontaktu mai iha Timor. Kuandu RENETIL moris iha 88, estrutura klandestina rasik mós seidauk iha ida. Seidauk iha be Komité Ezekutivu da Luta Frente Klandestina, seidauk iha. Komité ne'e foin mosu iha 90 ne'e ne'e. Mezmu ke ami ho ona ho membru sira-ne'e, hanesan Constâncio Pinto, José Manuel Fernandes, Donanciano sira-ne'e ne'e, ami iha komunikasaun ba malu ona. Ne'ebé, hanesan ne'e. RENETIL ne'e estruturalmente ne'e, nia submete diretu ba Komandu da Luta, Komandu Superiór da Luta. Nia la submete ba Frente Klandestina, nein diplomátika. Nia estruturalmente submete diretamente ba iha Komandu Superiór da Luta. Ne'e iha kedas komandante maun boot Xanana Gusmão nia okus diretu kedas. Diretu. Depois, hanesan kuandu maun Xanana mak kaer tiha, RENETIL submete diretu ba be Mau Hunu. Depois Mau Hunu tiha, nia submete diretu ba komandante Konis Santana. Ne'ebé, ninia estruturalmente, nia submete diretu ba Komandu da Luta. Agora, funsionalmente, ne'e mak nia servisu frente klandestina, frente diplomátika. Agora, kontaktu sira ho ai-laran ne'e mós di'ak la halimar tanba depois de RENETIL moris tiha. Entaun, ami mós harii mós média RENETIL nian neon meeting. Neon meeting. Entaun, husi ai-laran ne'e ne'e, ninian dokumentu ka desizaun polítika ne'ebé mak sira halo ai-laran ne'ebá, sira haruka mai ne'e ami publika iha neon meeting. Neon meeting mós halo entrevista ho gerrilleiru sira ai-laran ne'ebé pensamentu Komandu da Luta ne'e ne'e oinsá mak atu halo mudansa iha estratéjia sira-ne'e ne'e, barak ne'e ami mai uza liuhusi neon meeting ne'e, depois husi neon meeting ne'e haruka ba liur. Tanba neon meeting nia korrespondénsia ne'e boletin klandestinu ida, mas ami-nia korrespondénsia ne'e tau iha rai barak. Iha Austrália, iha Áfrika, iha Estadus Unidus da Amérika, iha Europa, iha hotu. Ne'ebé, sira-ne'e mak bá fahe tutan be, saida, boletin neon meeting ne'e iha liur. I até Jornál Públiku Portugal ne'e ne'e mós foti notísia balu husi neon meeting ne'e publika fali iha Jornál Públiku Portugal ne'e nian. I husi mós neon meeting ne'e mak hodi iha segunda konferénsia internasionál be jornalista sira-nian iha Brazil. Sira, liuhusi jornalista Adelino Gomes, defende oinsá mak Timor tama hanesan be membru observadór iha país sira be ko'alia língua portugés ne'e, tanba publikasaun be neon meeting ne'e nian ne'e. Ne'ebé relasaun RENETIL ho Komandu da Luta ne'e bele dehan katak relasaun ida besik tebetebes. Hanesan baibain dehan ne'e, FALINTIL ho RENETIL ne'e bolu malu hanesan be aman ho oan. Ne'e dokumentu barak la halimar mak ko'alia kona-ba be buat sira be hanesan ne'e be, relasaun, komunikasaun, servisu hamutuk, ne'e ho Komandu da Luta ne'e hanesan besik tebetebes, ho gerrilleiru sira besik tebetebes. Nune'e mós ho frente klandestina tanba frente klandestina nian boot sira-ne'e mós kuaze ami hamutuk hela. Mai fali be kompañeiru Constâncio Pinto ka, mai fali Sabalai ne'ebé mak lakon tiha ona mós. Ami servisu hamutuk besik tebetebes. Depois hanesan mós ba iha liur ho Foufoun ne'e ho Doutór Abílio Araújo tanba nia mak prezidente be DFSN nian iha li'ur. Mas depois ikus mai tanba polítika sira gusur malu tun sa'e, hasai tiha nian, entaun seluk bá fali, ne'e mós ami servisu besik ba malu nafatin. Depois, hanesan mós ohin foufoun ha'u dehan ne'e RENETIL ne'e, foufoun ne'e organizasaun partidáriu. Depois ikus mai muda ba apartidáriu. Kuandu muda ba apartidáriu, CRRN mós muda ba CNRM ona, mós nia hola pozisaun apartidáriu ona. Entaun, Komandante Xanana Gusmão rasik mak husu: Komu CNRM agora apartidáriu ona, di'ak liu imi mós apartidáriu. Apartidáriu. Entaun, iha ne'e mak RENETIL mós ho CNRM hanesan apartidáriu. Entaun, RENETIL ninia relasaun ho CNRM iha li'ur liuliu ho Doutór Ramos Horta ne'e mós besik tebetebes tanba iha korrespondénsia, iha komunikasaun sira-ne'e mós sempre hato'o ba malu, ne'ebé ninia be relasaun ho frente tolu ne'e hanesan di'ak tebetebes. Oke. Oinsá señór Joaquim haree tempu ne'ebá, oinsá ita-nia relasaun ho ativista demokrátiku sira iha Indonézia nian tempu ne'ebá? Sin. Kontaktu ho grupu pro-demokrasia Indonézia nian, ativista Indonézia nian ne'e, ha'u bele dehan kuaze tempu hanesan ho prosesu ne'ebé hahú atu harii RENETIL ne'e. Maibé nia hetan nia formatu ida hanesan di'ak liu ne'e, enkuantu RENETIL hasai estratéjia ida kona-ba indonesizasaun do konflitu. Ne'e katak saida? Konflitu ne'e agora ita hasoru, Timor hasoru militár Indonézia. Mas iha realidade Indonézia, povu Indonézia rasik mós prejudikadu tanba funu iha Timor. Tanba funu Timor. Prejudikadu em termos de sira-nia naran di'ak, rekursu ne'ebé devia uza Indonézia, mai gasta fali ba militár, sira-nia oan sira ne'ebé jura atu defende sira-nia rain, mai tama fali iha ita-nia rain, komete krime sira ne'ebé sira hanesan povu, ita fiar katak la apoia. Entaun ita koko halo ida-ne'e, halo indonesizasaun do konflitu ne'e atu halekar ba sira kona-ba krime sira ne'ebé ke sira-nia governu haruka sira-nia forsa sira mai halo iha Timor. Entaun, husi ne'ebá, ita komesa halo kontaktu ho grupu sira organizadu, grupus pro-demokrasia nian, iha universidade sira, hahú sempre husi universidade sira. Entaun estudantes, membru RENETIL sira ne'ebé ke estuda iha universidade oioin ne'e, halo kontaktu liuhusi universidades, saida, grupu sira universidade ka asosiasoens estudantis ne'ebé forma husi universidades oioin, hanesan PMCRI, hanesan, depois, i sira akompaña ita-nia luta, bazeia ba informasaun ne'ebé mak ita fó ba sira, mas ita mós akompaña sira-nia prosesu, hahú husi formatu embrióniku ida pro-demokrasia nian to'o sira forma organizasaun sira. Ha'u bele dehan, hanesan kuandu sira atu harii SMID, membru RENETIL iha reuniaun nia laran. Sira atu harii SPRIM, membru RENETIL iha reuniaun nia laran. To'o sira-nia organizasaun ne'e evolui maka'as lahalimar, lalais lahalimar, to'o tempu ida sira forma PRD, por ezemplu. PRD ne'e grupu ida de'it, maibé grupu pro-demokrasia ne'e luan tebetebes. To'o ikus mai ita lori malu ba kampu, ita bá hamutuk ho sira, sira halo asaun ita apoia, ita halo asaun, sira apoia. Halo manifestasaun sira atu luta ba demokrasia, mas ita mós tama ho ita-nia Sin, ita apoia. Entaun, natoon ne'e, mai ho hanesan liafuan ida dehan demokrasia ba Indonézia, independénsia ba Timor-Leste. To'o sira balu mai iha ne'e, iha 99, barak lahalimar mai iha ne'e. Mai iha Timor-Leste atu apoia prosesu referendu nian. Ne'ebé, hanesan husi ne'ebé prosesu naruk ida, ha'u ko'alia hanesan buat ne'e sai fasil ka badak tebes. Além de estudantes, kamada ida ne'ebé mak ita halo hanesan alvu mós, profesór sira. Sira ne'ebé hanesan opinion makers ne'e. Agora ne'e YouTube, ema halo YouTube, ko'alia buat ida ema hotu tuir, ita iha ona dalan atu espalla informasaun. Natoon ne'e lae. Entaun, profesór sira-ne'e, sira-nia saida, sira-nia pozisaun estratéjiku ne'e saida. Tanba iha Indonézia ne'e, pelumenus buat ida ke di'ak, sei di'ak iha altura ne'ebá ne'e, dehan independénsia akadémiku. Entaun kampu sira-ne'e goza nivel de liberdade ida atu bele diskute saida de'it, iha kontestu sientífiku ne'e sira bele diskute, inklui problema Timor. Entaun, husi ida-ne'ebá ita habesik ba profesór sira-ne'e, sira organiza seminár sira, diskusaun sira iha ida-idak nia universidade. Aproveita, espande tan be audiénsia ne'e ba saida, kona-ba kazu Timor nian. Entaun, sira ida-ne'e mós ajuda tebetebes prosesu independenizasaun do konflitu ne'e. To'o. Oinsá ho igreja ka relijiaun? Sin, igreja, igreja hanesan organizasaun ita ladún saida ne'e, tanba ita tenke hanoin katak igreja iha Indonézia mós minoria hela. Minoria hela, sin. Maibé, amu lulik sira hanesan, por ezemplu, Romo Mangun Wijaya, ha'u hanoin, i ha'u bele dehan Reniti labanbairua sei halo proposta ba Padre Mangun Wijaya atu hetan rekoñesimentu póstumu. Tanba nia influénsia maka'as ba Habibie atu halo desizaun. Sira eskola hamutuk iha Alemaña, to'o nia bolu, saida, Habibie ne'e la'ós prezidente ka saida, bolu nia naran de'it, sira iha naran ki'ik ida. Nia regularmente hakerek ba Habibie kona-ba polítika ne'ebé Indonézia devia halo iha relasaun ho Timor. Aleinde ida-ne'e, Romo Sandyawan, por ezemplu, iha Jakarta. Mas atu ne'e la'ós atu prejudika igreja Indonézia ne'e, tanba sira mós presiza sobrevive. Maibé buat ida ne'ebé ke sai útil tebetebes mai movimentu estudantil Timor nian, hamutuk ho Indonézia, mak ne'e, saida, juventude katólika ne'e halo treinamentu ba lideransa regularmente. I dala balun ami aproveita ida-ne'e, RENETIL aproveita ida-ne'e, fó treinamentu ba membru RENETIL sira. Até dala balun reuniaun sira RENETIL ne'e, sira ne'ebé uluk iha malan hanesan frater ne'e, sira mosu ho saida? Tina. Bá halo reuniaun iha estabelesimentu igreja nian. Hanesan be fatin be retiru sira-ne'e atu obskura tiha, saida, atu halo katak Indonézia labele deskobre. Ne'ebé hanesan institusionalmente sira mós tenke jaga, sira tenke mantein sira-nia neutralidade atu la hetan akuzasoens, maibé individualmente ema barak iha igreja mós apoia. Ne'ebé, mais ou menus ida-ne'e, to'o ita ukun-an tiha, agora sira ne'ebé ke uluk hamutuk ho membru RENETIL sira iha estrada, barak mak sai, por ezemplu, agora asesores ba prezidente, ba ministru sira. Entaun, dala ruma sira husu, oinsá mak ita lori ita-nia relasaun sira uluk ne'e mai iha nivel seluk ida em termos de kooperasaun entre Estadu. Ida-ne'e mak talvés sei presiza, tenke akontese iha futuru. Señór Carlos Isaac, hanesan ema ida ne'ebé funda ho kolega sira seluk. Iha prosesu ida ita iha inimigu nia leet. Mas halo esforsu boot ida para habelar organizasaun ne'e rasik ba universidade sira. I sá tan ita hatene Indonézia ne'e iha maioria musulmanu ne'e. Sin. Ita difisil para, i depois presaun inimigu ne'e intel barbarak. Bele konta took esperiénsia ruma oinsá mak halo habelar organizasaun ne'e iha rejiaun Indonézia nian. Karik halo viajen, oinsá hasoru difikuldade sira, esperiénsia todan sira ne'ebé karik iha tempu ne'ebá. Iha kualkér luta sempre iha risku. I nia risku mak ne'e tama kadeia ou mate. I kuandu estudante ida deside ona tama luta, nia tenke aseita buat rua ne'e, aseita tama kadeia, aseita ninia mate. Tanba ne'e mak hanesan ohin kompañeiru Fonseca ou Rusu dehan ne'e, katak atu sai militante RENETIL ne'e tenke ser sai membru juradu. Juradu. Sé mak la desididu, la determinadu, ami la aseita, sei la tama iha, la sai militante RENETIL ninian ne'e, hela ba simpatizante de'it. Ida ne'ebé militante ne'e signifika ida ne'ebé determinadu ba asaun saida de'it. Inimigu atu kaer ó, atu oho ó, halo nusá ka, ó tenke be aseita. Ne'ebé ha'u hakarak atu fila ba kotuk uitoan hanesan ohin ko'alia kona-ba espansaun be jeométrika ne'e ne'e. Iha, ne'ebé ami, inísiu ne'e ne'e hahú ho konseitu de espansaun jeométrika ne'e. Ne'e, ema hotu ne'ebé mak estuda teoria Malthus nian ne'e hatene espansaun jeométrika ne'e oinsá. Hanesan ita hahú ho estudante ida, Oinsá mak estudante rekruta fali ema rua, depois rua sai haat, haat sai ualu, ualu sai 16, 16 sai 32, ba leten nafatin de'it. Ne'ebé, ida rekruta ida seluk ne'e ne'e, por ezemplu, se ha'u rekruta kolega ida-ne'e, kolega ida-ne'ebá mós bá rekruta ida seluk. Sira ne'ebé ami rekruta ne'e ne'e, ha'u rekruta ne'e, nia labele koñese ida seluk ne'ebá. Ida be nia rekruta ne'ebá mós labele koñese ha'u. Ne'ebé la'o nafatin ne'e, ita hahú ho organizasaun ne'ebé simples. Hanesan husi ami na'in 10. Foufoun rekruta ne'e, númeru ne'e sa'e neineik, sa'e neineik, depois, kuandu sei sa'e barak ona, dala ruma ne'e ne'e, be, konseitu ida-ne'e mós ita labele uza ona tanba servisu ne'e komesa todan ona, membru komesa barak ona, entaun dala ruma ne'e ita presiza reuniaun. Maibé reuniaun ne'e ne'e iha nivel be lideransa de'it. Depois iha lideransa ne'e mak ida-idak bá halo reuniaun tutan ho ninian be departamentu sira. Tanba iha RENETIL ne'e ne'e la iha membru ida ke hela iha liur husi departamentu. Membru RENETIL hotu-hotu ne'e nia tenke halo parte kualkér departamentu ida. Hanesan ohin temi ne'e ami iha departamentu de informasaun seguransa, departamentu de análize e investigasaun polítika, departamentu de komunikasaun, departamentu de organizasaun, departamentu de relasoens esternas, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé membru hotu-hotu ne'e ne'e tama iha be departamentu sira-ne'e hotu. Quer dizer que hetan tarefa de servisu ida? Hotu-hotu ne'e hetan tarefas de servisu hotu. La iha ida mak be livre. Agora, kontaktu sira, hanesan deslokasaun sira husi Bali ba Jawa ka, husi Jawa mai Bali ka. Ne'e dala ruma ne'e ida ka rua sai husi Bali, depois bá tama ho iha sidade sira ida-idak iha Jawa ne'e. Ou iha Jawa ne'e mai fali iha Bali. Por ezemplu, ha'u konta esperiénsia ida, hanesan ami halo kongresu, segundu kongresu ida iha Bali, iha 91. Kongresu ne'e ne'e atu inimigu labele hatene, i kolega timoroan sira ne'ebé mak be la luta ba ukun mós labele hatene. Kongresu ne'e ami halo kalan, ami la halo kongresu iha loron. Ami halo, ne'e estudante sira ne'ebé ami lori husi Jawa mai ne'e, ami tau iha kos estudante ida-idak ninia fatin. Por ezemplu, na'in-rua iha estudante ida nia kos ka, ida estudante nia kos ka. Depois kalan ona mak foin lori ba iha fatin kongresu. To'o madrugada hanesan ne'e ne'e, lori fila sira ona. Lori fila sira ba fali ona fatin be sira subar ba ne'e. Ne'ebé halo buat hotu-hotu ne'e ne'e, iha ho be dalan ida klandestina, oinsá mak inimigu atu labele be deteta ne'e ne'e, ne'ebé hanesan ohin ko'alia kona-ba be juramentu ne'e, iha RENETIL ne'e juramentu ne'e sai hanesan kultura organizasaun ne'e nian. Hahú kedas husi funda organizasaun, fundadór sira mós halo juramentu, i juramentu ida-ne'e mak hatún tutan mai to'o ohin loron ukun rasik an nia laran mós sei iha nafatin. Ne'ebé iha juramentu ne'e hanesan ohin kompañeiru be Rusu temi ne'ebá ne'e ne'e, iha masalah ne'e iha pontu haat ida ne'ebá. Ida jura lori Maromak ho povu Timor nia naran, ho rai lulik ne'e para labele trai malu. Jura atu proteje malu, proteje organizasoens nasionais, organizasaun rezisténsia hotu-hotu. Organizasaun rezisténsia hotu-hotu ne'e tenke ser. Depois ida jura hodi submete ba komandu, Komandu da luta. Fidelidade ho submisaun totál ba komandu da luta. Ida fali jura para be to'o defende ukun an, luta ba ukun an ne'e, to'o iha raan ikus ne'e nian ne'e. Entaun valores importantes sira ne'ebé RENETIL adota, mais ou menus saida de'it mak ita haree? Abnegasaun, ne'e? Abnegasaun, dedikasaun ba rai ida-ne'e, determinasaun, solidariedade, lealdade ba malu ida-ne'e, sira-ne'e hanesan sai valór sira ne'ebé ke gia membru RENETIL ida-idak ninia hahalok ne'e. Entaun, tanba kondisoens ema ida-idak la hanesan. Ema balu ne'e kondisoens ne'e favoravel liu atu sai hedonista uitoan, goza uitoan moris ne'e sai. Mas solidariedade ho seluk. Porque ne'e husi aspetu solidariedade de'it ne'e, ho lealdade. RENETIL organizasaun ida ke la utiliza fundu husi kualkér sé de'it. Ne'e husi nia membru rasik duni. Entaun sira ne'ebé ke balu iha kapasidade ekonómiku boot liu uitoan sira fó liu, sira tau matan mós ba sira seluk ne'ebé ke la iha kbiit. Buat sira hanesan ne'e. Tempu Oinsá valór sira-ne'e ita lori mai iha tempu ukun rasik an? Será que valór sira-ne'e sei eziste ou lakon? Bem, ha'u hanoin kada situasaun iha ninia dezafiu rasik ne'e, mas buat ida ne'ebé ke sertu mak ne'e. Agora daudauk ne'e, hanesan se ameasa ka buat buat sira-ne'e ne'e la hanesan ona uluk. La hanesan uluk ona. Entaun, dala ruma ezijénsia ba pureza atu saida, la'o tuir prinsípiu sira hanesan uluk ne'e la hanesan, ne'e, kontestu ne'e muda tiha ona. Maibé, em geral, ha'u bele hatete katak em termos de solidariedade, sei iha. Por ezemplu, iha RENETIL, se ida moras, sempre membru RENETIL hotu sempre hatene. Sempre membru RENETIL hotu husu malu, atu halo saida. Ida mate hotu sempre hatene, ida-ne'e. Bele hatene, ikus liu to'o 99 karik membru RENETIL iha hotu-hotu hamutuk hira? Dadus, ha'u saida tanba membru RENETIL sira uluk barak liu ne'e iha Indonézia. Iha Indonézia. Depois segundu maioritáriu ne'e iha Timor, tanba sira ne'ebé ke estuda hotu mai ona. Ikus liu dadus ne'ebé ke ami iha, iha Indonézia ne'e militante hamutuk ho simpatizante sira 2800 e tal, hanesan ne'e. Ne'ebé atu RENETIL tomak hamutuk iha liur, husi laran ne'e mai, sira ne'ebé ke fila hosi Indonézia, ita bele ko'alia númeru ida acerca de 3000 hanesan ne'e. 3000. Ita ko'alia. Oke, tanba ita-nia kestaun tempu, bele fó mensajen de'it, oinsá ita-nia istória pasadu ne'e bele lori ita projeta ita-nia futuru ne'ebé di'ak liu ba Timor-Leste. Ha'u ba uluk prezidente fó mensajen. Obrigadu. Uluk ha'u hato'o mensajen ne'e, ha'u hakarak ne'e atu fó asentuasaun ba iha valores sira-ne'e, tanba valores sira-ne'e mak atu sai ita-nia be mensajen rasik. Ne'ebé, valores sira ne'ebé mak uluk hanesan iha luta ninian ne'e, ida ne'ebé hanesan importante tebetebes ne'e mak primeiru tenke unidade. Sein unidade, ita labele manán luta ida. Hanesan mós agora ohin loron ukun an ne'e, se la ho unidade, ita labele dezenvolve ita-nia rain. Ita-nia rain só dezenvolve bainhira ita tenke iha unidade. Iha unidade. Hotu-hotu tenke hamutuk. Labele fila kotuk ba malu ka, siku malu ka, saida malu ka, ataka malu, ne'e labele, tenke iha unidade. Oke. Segundu, tenke iha solidariedade. Solidariedade ba malu. Ohin loron mosu situasaun barak husi joven sira halo arbiru de'it baku malu, oho malu tanba sira-ne'e mós, tanba sira-ne'e hotu la iha ona buat ida, espíritu unidade ne'e la iha, solidariedade ne'e la iha, mak hodi akontese buat sira-ne'e. Terseiru, tenke dixiplina. Dixiplina. Dixiplina rasik ohin loron ne'e la iha. Mas iha tempu ne'ebá ne'e, se ita la iha dixiplina, ema kaer kedas ita. Señór Joaquim, ita tenke dixiplina, saida sira-ne'e hotu. Molok ha'u bá ko'alia mensajen hakarak buat ida de'it tanba ohin ita ko'alia kona-ba relijiaun. Maioritariamente iha Indonézia ne'e Islam. Ha'u hakarak subliña situasaun ida katak kuandu ita hahú indonesizasaun do konflitu, ita ultrapasa barreira sira-ne'e hotu. Grupu sira ne'ebé ke balu mais fundamentalmente, mais radikalmente apoia ita ne'e mós Islam. Ha'u atu dehan, ilustra ida-ne'e ho faktu ida. Iha, ha'u la lembra ona nia tinan, talvez 95. Primeiru, não, 95 pode ser. Primeiru grupu ne'ebé, grupu indonésio ne'ebé komemora 12 novembru ne'e, grupu Islam ida, iha Jombang. I sira konvida RENETIL, iha altura ne'ebá ne'e ha'u ho kompañeira Bihali, Lúcia Lobato, ami mak bá ko'alia ho sira kona-ba funu Timor nian. Ne'ebé, atu halo klaru de'it katak iha altura ita ultrapasa barreiras relijiozu sira-ne'e. Mensajen ha'u badak de'it. Badak de'it. Uluk iha Indonézia nia tempu, ita ko'alia dehan antes sem título do que sem pátria. Agora ukun an ne'e mós ita iha dezejus barak-barak. Sira balun be hirus dor hakarak baku malu, saida. Mas enkuantu ita buka atu tuir ita-nia dezeju sira-ne'e, ita-nia rai presiza ita atu halo buat ida. Ne'ebé di'ak liu antes do seu desejo do que a sua pátria. Ida-ne'e. Obrigadu barak. Maluk telespetadores sira, ida-ne'e mak ninin ba ita-nia diskusaun ohin. Antes termina, ha'u hakarak hatete, ha'u kaer metin ba matenek-na'in ida Martin Luther King ninia liafuan ne'ebé hatete iha lian Melayu dehan, "Kita bukan pembuat sejarah, kita dibuat oleh sejarah." Katak ita barak liuliu jerasaun foun sira, ita la'ós halo istória, maibé ita iha, ita eziste tanba istória. Istória ne'ebé ita-nia patriota sira, ita-nia mártir sira, ita-nia erói sira halo, ita-nia jerasaun tuan sira halo. Esperiénsia RENETIL nian hatudu daudaun. Ita jerasaun foun, maske ita la halo istória, maibé ita iha tanba istória. Tanba ne'e ita presiza aprende husi istória, hodi hakat ba futuru ne'ebé di'ak liután. Ami-nia obrigadu barak ba maluk sira hotu nia atensaun. Obrigadu barak ba maluk ne'e.